Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo perkasa bersahabat dari sinetron Ikatan Cinta, khususnya juga fan-fan berada dari Arya Saloka dimanapun kalian berada. Semoga selalu diberikan kesehatan, berpikir positif yang juga selalu dalam lindungan Tuhan. Dan tentunya kita kembali lagi dengan Mimin guys, yang akan selalu memberikan kabar-kabar terbaru. Dan kabar kali ini pun datang dari sang aktor bermultitalenta nih, yaitu Arya Saloka, yang mana kini terlihat Arya Saloka pun tengah jalan-jalan ya guys ya, menggunakan mobil tuh dan bersama rekan-rekan kerjanya. Dengan memiliki sifat kejahilan, Arya Saloka pun begitu menjahili rekannya saat tertidur pulas ya guys ya di dalam mobil tersebut, yang mana terlihat dari unggahan pribadi Arya Saloka di akun Instagram milik pribadinya nih. Dan tak tunggu waktu lama, kejahilan Arya Saloka tersebut juga langsung dibalasnya, yang mana terlihat tuh saat Arya Saloka tertidur ya guys ya, dengan diam-diam rekannya pun membalasnya, memvideokan saat Arya Saloka tertidur, yang mana kini terlihat dalam unggahan fan-fan dari Ikatan Cinta ya guys ya, yang mana unggahan dari fan-fan Ikatan Cinta tersebut jika langsung dibanjiri komentar dari para warganet pun ada yang mengatakan miliki sifat kejahilan dan kini akhirnya dijahilin balik tuh mas buminya. Dan ada pula yang mengatakan tidurmu tetap keren mas, untung aja nggak ngiler ya tuh. Dan tentunya juga masih banyak komentar yang lainnya ya guys ya dari para warganet. Nah guys, bagaimana tanggapan kalian tentang kabar kali ini? Namun sebelum berlanjut dari channel ini, Mimin mohon support channel ini ya guys ya dengan tekan tombol subscribe-nya terlebih dahulu, dan tak lupa juga nyalakan lonceng notifikasinya, tujuannya agar kalian semua tidak ketinggalan kabar-kabar terbaru nih seputar keseharian dari Arya Saloka dari channel ini. Sekian kabar kali ini, terima kasih dan sampai jumpa kembali. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.